Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatigut takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Kalaallit angajoqqaat meeraasa allamut inissinneqaratarsinnaanerannik Danmarkimi kommunit nalileeriaasitaassaat siornali piareersimasussaagaluarpoq. Nalileeriaasitaassarli suli tassa piareeqqajanngilaq. Nalileeriaasitaassat piareernissaannut ukiut suli arlaqarsinnaasut immikkut ilisimasalik danskit tarnikkut kingunerluutit pillugit nuna tamakkerlugu ilisimatusarfianeersoq misissueqqaartunut aamma aqutsisuusoq Ask Elklit oqarpoq. Det er et kæmpe projekt, hvis det skal laves ordentligt og Nalileeriaasitaassanik ineriartortitseqqissaarniarneq pisariisorujussuusarpoq. Aamma piffissartornarlunilu akikitsuunngilaq. Kalaallinik angajoqqaanik Danmarkimi nalileeriaasitaassat saqitsaassutaasut suli tassa oqallisaapput. Inuimmi 200 missaat kalaallit angajoqqaat meeraasa allamut inissinneqartarsinnaaneranik Danmarkimi kommunit angajoqqaat piginnaasaat nalilerniarlugit maanna nalileeriaasiinut akerliussutsimik Nuummi Københavnimilu arfininngormat takutitsipput. Jamen, det er jo fordi, at alle de her teste, der er jo en, at de jo Maannami nalileeriaasiusut inuiannut aalajangersimasunut, tassa Amerikamiunerusunut, Europallu kippasissuanneersuunerusunut naleqqussagaallutillu ineriartortinneqarput. Tassalu kalaallinut inuiannulluunniit allanut naleqqussagaanngillat. Den grønlandske befolkning eller andre befolkningsgrupper rundt omkring. Ask Elklit tarnillu pissusianik ilisimasallit kalaallit 14-it nalileeriaasitaassanik ineriartortitsinissamut atatillugu Nuummi qaammatip massuma siuliani isumasioqatigiipput. Nalileeriaasitaassanik ineriartortitsinissamik aallarnisartoqarnera tarnip pissusianik ilisimasallip Naja Lund Kielsenip nuannaarutigaa. Taanna isumasioqatigiinnermi peqataasunut ilaavoq. Ask Elklitsilu assigalugu misissuutinik kulturimut naleqqussaaneq sivisuumik suliarineqarsinnaasoq erseqqissaatigaa, suliassalli amerlaqisut taanna isumaqarpoq. Pissanganarpoq aamma soorunami neriulersitsivoq ukua kalaallit soortunik peqalissagutta aamma soorunami kissaatiginartukuluuvoq arlaatigut nunatsinni atorneqarsinnaanissai. Pissutigalugu uanga paasisara aallaavigalugu uku forældrekompetenceundersøgelsit suliarigaanni misissorneqartarpoq angajoqqaat ilaqutariit sukkut unammilliuteqarpat, sukkut ikiorserneqarsinnaappat, taavalu una pinaveersaartissagaanni angerlarsimaffiit avataani inissiinissamut ikioqatigiinnissaq ukua kommunip iluani qanoq ittut ilaqutariit nukkassarsinnaavarput, taavalu aamma unammilliutai qanoq sapinngisamik ikiorsersinnaavarput. Naja Lund Kielsenip oqarnera naapertorlugu tamanna suliarujussuussaaq, nunatsinni kulturit sumiorpaluutillu arlaliupput, misissuutinilu nutaani taakku aamma eqqarsaatigineqartariaqarsorai. Ukua misissuutit atorneqartartut qallunaat ilaqutariinnut tulluarsagaagamik, taamaakkami ernumanartortaqartippara, kisianni aamma soorunami unartaa oqaatigut oqaatitsinnik misigissusilererusunnerusarpugut. Taamaakkami aamma ernumanartippara ukua misissuutit atorneqaraanganik imminut oqaatsit atorsinnaanagit. Taanna soorunami isumaqartorujussuusarpoq kikkunnut tamanut. Kalaallit meeqqat allamut inissinneqaratarsinnaanerannik nalileeriaatsit kulturitsinnut naleqqussaanissamik suliami qanoq alloriartoqaqqissanersoq Danmarkip naalakkersuisuisa ukiortaami aalajangertussaavaat. Sammisamiiginnassaagut. Meeqqanut inuusuttunullu naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egedep oqarnera naapertorlugu danskit isumaginninnermut ministeriata Sophie Hæstorp Andersenip neriorsuutigaa Danmarkimi kommunit kalaallit meeraannik allamut inisseeratarnissamik angajoqqaat piginnaasaanik nalileeriaaseq unitsinneqassasoq. Danmarkimi ilaqutariit kalaallit angajoqqaatut piukkunnaateqarnermut eqqarsartaatsikkullu inissisimanermut misissuisarnerit unitsinneqassasut Naalakkersuisut tusagassiorfinnut nalunaarummi taamaallapput. Meeqqanut inuusuttunullu naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede danskillu isumaginninnermut ministeriat Sophie Hæstorp Andersen suliaq pillugu tallimanngornermi ataatsimiipput. Kalaallillu angajoqqaatut piginnaasaanik misissueriaatsip pinngitsaaliilluni meeqqanik arsaartuisarnerup unitsinneqarnissaa aalajangerneqartoq Naalakkersuisut allapput. Danmarkimi kommunit taama naliliiriaaseqarnerat isornartorsiorneqangaatsiareersorlu taama pisoqarpoq. Danskit isumaginninnermut ineqarnermullu naalakkersuisuata ataatsimeeqatigereernerata kingorna neriorsorpaanga Danmarkimi kommuninut allakkianik nassiussuisoqassasoq. Kalaallit ilaqutariit akornanni taamak misissuisarnerit unitsinneqarnissaannik oqariartuutitalimmik. Taamak kalaallinik ilaqutariinnik immikkoortitsinerit unitsittariaqarput. Danskit isumaginninnermut ministeriat Sophie Hæstorp Andersen danskit kommuniinut angajoqqaanik misissuutip atorunnaarsinneqarnissaata isumaliutigineqarnissaanut kaammattuilluni allakkamik nassiussiniarluni pingasunngormat tusagassiorfinnut nalunaarutigaa. Taanna meeqqanut inuusuttunullu naalakkersuisumik Aqqaluaq B. Egedemik ataatsimeeqateqarnermi kingorna taama iliorniarpoq. Inuit Ataqatigiit aamma Siumut 2025-mi aningaasanut inatsisissaq pillugu isumaqatigiissuteqarlutik ataasinngormat atsioqatigiipput. Naalakkersuisoqatigiilli kisimik isumaqatigiissuteqartuupput. 20 millionik immikkoortissimavugut missingersuusiorfiusuni tassalu ilanngaaserisut. Aappaagumut aningaasanut inatsisissaq pillugu isumaqatigiissut aningaasaqarnermut naalakkersuisumik Erik Jensenimit. Minnerunngitsumik aamma timersorneq eqqarsaatigalugu. Inuit Ataqatigiinnit Peter Olsenimit. Aningaasanut inatsimmi. Siumumeersumillu Karl Tobiassenimit saqqummiunneqarpoq. Isumaqarpunga ulapaarfiungaatsiarsimasut. Aamma Inatsisartuni suleriaaseq massakkut allaanerusumik inissisimaneratta malitsigisaanik isumaqatiginninniarnerit uani piffissami sivikitsoorsorneq naggataatigut ulapaarfiungaatsiarnerat taanna naalakkersuisoqarfitsinni malugeqaarput, taanna aamma pikkunartorsiutigilaarparput. Aningaasanut inatsisissaq pillugu isumaqatigiissut illuatungiliuttunit peqataaffigineqanngikkaluartoq atsiorneqarpoq. Partiit assigiinngitsut apuussaat oqaloqatigiinnerallu taanna ingerlassimavarput, sisamariarlugit allaat naapillutigit pisimavugut, taamaattumillu aamma ajunngitsumik qujanartumik naammassivarput, naak soorunami partiit amerlanerusut peqataatikkusunnerluartut kisianni nammineq taanna akisussaaffik sumiittussaanerlugu nammineq aalajangertarpaat. Siammasissorujussuarmik aningaasaliissutit aamma inissisimanerat matumuuna aamma erseqqissaateqqiinnassavarput. Timersorneq illoqarfinni minnerni inuussutissarsiornermi inerisaanermik siuarsaaneq atuarfeqarnermilu pitsanngorsaaneruneq Inuit Ataqatigiit Siumullu aningaasanut inatsisissaq pillugu isumaqatigiissutaanni siunniussanut ilaapput. Isumaqarpunga tamarmi pingaaruteqartoq aammalu innuttaasut peqatigiiffilerisut kattuffiit allallu sulisartukkormiullu uani pissarsiaq annertoorujussuusoq aammalu uani immikkut maluginiagassaavoq pinngitsaalluni utoqqalinersianik katersussaatitaanerup aamma nutaamik nalersuiffigineqarluni aaqqiiffigineqarnissaanut aamma isumaqatigiissut aamma ilaatigut imaqarpoq. Qujanarujussuaq partiit isumaqatigiissummut atsioqataasut Siumut Inuit Ataqatigiillu naalakkersuisinnerlugit qujanarujussuaq. Aningaasanut inatsisissaq pillugu isumaqatigiissut Inatsisartut ippassaq tallimanngornermi akuersissutigaat. Isumaqatigiissummi taanna Siumumit aamma Inuit Ataqatigiinnit Inatsisartuni amerlanerussuteqartuusunit atsiorneqareermat akuerisussaassavaat. Sammisamiiginnariarutta 2025-mi aningaasanut inatsisissaq pillugu isumaqatigiissut akisussaassuseqanngitsutut suliaasoq illuatungiliuttunit nalilerneqarpoq. Inuiaqatigiit tamaasa uummammik pisumik pilluaqquagut aammalu ajunnginnerpaamik atugassaqarnissaat matumuuna qulakkeerniarlugu suliniarnerput taamaalillugu alloqassaaqatigiiffigatsigu. Naalakkersuisoqatigiit Inuit Ataqatigiit Siumullu 2025-mi aningaasanut inatsisissatut isumaqatigiissut saqqummiutereeraallu illuatungiliuttut allaffeqarfiginnukkarpugut. Ajunngitsunik imaqaraluarpoq kisianni aningaasaqarnerput tamarmiusoq qiviarlugu akisussaassuseqanngitsumik ingerlatsisoqarnera taanna peqataaffigisinnaanngilarput. Naleqqamiit apuussagut tusaaniarneqaratik inissikkamik assersuutigalugu taasinnaavoq nunatta avataani atorfillit nunatsinni kalaallinik taarserlugit inissinnissaq pingaartinnikuusimavarput. Taannannguarluni 100 millioninik nalilik sipaarniarfigineqarsimanngilaq. ICC-mi aningaasaliissutaani taanna taariu. Aningaasanut inatsisissatut isumaqatigiissutip aningaasalersorneqannginnera ajalusoortitsisinnaasoq illuatungiliuttut aamma isumaqarput. Tassa aaqqissuusseqqinnerit arlallit suliarineqarput aningaasalersugaanngitsut. Taakku annertuumik inuiaqatigiinni nammakkiisinnaapput ukiuni tulliuttuni. Taanna akisussaassuseqartumik ingerlatsineq ajoraluartumik tununneqarpoq uanili isumaqatigiissut. Ajunngitsunik imaqaraluartoq kisianni tamakkiisumik isigalugu akuerineqarsinnaanngilaq. Tunngaviatigut uani taasinnaagatsigu aningaasalersornerinngitsunik neqerooruteqaraanni innuttaasunut qineqqusaarutitut taasineqarsinnaasut. Taava akiligassaq kingorna takkuttussaagami taannalu eqqartorneqanngivissornera malunnarpoq. Aammalu qujavugut partiit aamma illuatungiliuttut oqaloqatigiittarsimanitsinnut immersueqataalluarsimanerannullu. Illuatungiliuttut isumaqatigiissummut peqataannginnerat aningaasaqarnermut naalakkersuisup Erik Jensenip ajoriffissaqartinngilaa. Qinersereernerup kingorna siammasissorujussuuriarlutik qinersinissaq qanilliartornerani akisussaaffimmik tigusinissamut ungasilliartortoqartarpoq, aamma taanna ataqqivara. Kisianni partiit naalakkersuisooqataasut aningaasat inatsimmi naammassinnissaq pingaartittorujussuugaat, illuatungiliuttut assigiinngitsunik aporfinnik nammineq ujartuerusukkunik takanna, kisianni periarfissat uagut ujartornissaat innuttaasullu pissarseqataanissaat pingaarnerutillugu inissisimasimavagut. Demokraatit Naleqqallu siulittaasui aningaasanut inatsimmut ilaarusunnginnerinut qinersinissap qallineranik patsiseqarnersoq aperaagut. Ajoraluartumik takussutissiivoq qinersiliivikkatta akisussaassuseqartumik politikkeqarneq tununneqartoq. Qinersiliivinnerit sioqqullugu aaqqissuusseqqiisoqarpoq millionerparpassuarnik aningaasalersorneqanngitsunik. 100 millionilikkaannik qinigaaffik tulliani innuttaasunillu nammanneqartussat aqqutissiuunneqarpoq uani, taanna uggornartorujussuuvoq. Una qinersiliivikkassi ilissi ilaarusunnginnissinnut peqqutaavit, imaluunniit suna peqqutaavit ilaarusunnginnissinnut? Naamik, killormut taaneqarsinnaavoq ukiuni siuliini peqataasarnikuuvugut tusarnaarsinnaassuseqalaartukassaallutik inissittarmata, aningaasartuutit aningaasartalersornerinngitsut killilersimaarnikuuaat. Taamaammat massakkut killormut taasinnaavarput qinersileriaratta allanik tusaaniaraqaratik inissinnerat ajuusaarutigisorujussuuarput. Aningaasanut inatsisissatut isumaqatigiissummi Atassut aamma peqataanngilaq. Kissaatigisatimmi iluameertumik aningaasalersorneqannginnerat isumaqataaffiginagu Atassutip siulittaasuata Aqqalu Jeremiassenip KNR-imut oqaatigaa. Kommune Kujallermi akisussaaffiit naalakkersuisoqarfimmit tiguneqarnerat kommunalbestyrelsimi illuatungiliuttut aalassassimaarutigaat. Aningaasartuutigineqartussat kiap akilissanerai borgmesterillu akisussaaffimmik tigusisariaqartoq Demokraatit piumasaqarput. Kommunip akisussaaffiisa ilaanik naalakkersuisut tigusinerat Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi illuatungiliuttunut apeqqutinik assigiinngitsunik pilersitsivoq. Meeqqanut taavalu inuusuttuaqqanut innarluutilinnillu akisussaaffiit maannakkut naalakkersuisoqarfimmi tiguneqartut tusagassiuutitigut nalunaarutigineqartut ersarissumik uagut ataatsimiititaliallumi nassuiaasersorneqanngilagut kikkut aningaasatigut nammatassinneqartussaasanersut. Kommunimi inunnik isumaginninnermik akisussaaffiit meeqqanut inuusuttuaqqanut innarluutilinnullu tunngassuteqartut naalakkersuisunit tiguneqarallassasut novembarip arfineq-aappaani paasinarsivoq. Meeqqanut inuusuttuaqqanullu suliassat 857-it innarluutilinnullu suliassat 300 pineqartut amerlaqimmata ilungersunartuusoq Demokraatit isumaqarput. Akisussaaffimmi naalakkersuisumut tunniussineq malitsigaanni uagut ersarissumik oqariartorfigineqarnikuunngilagut aningaasatigut qanoq kinguneqartussaasanersoq kiap aningaasartuutit nammatarulissaneraat. Kommune Kujalleq akileraarutinik aanik taaneqartartunik katillugit 40 millionit koruuninik akiliisarsimanngitsoq upernaaq siullermik paasinarsivoq. Tamatuma saniatigut inunnik isumaginninnermik aningaasartuutit aamma sipporneqarujussuarlutik. Taamani borgmesteri Stine Egede akisussaaffimmik sumiginnaasimanerarlugu tunuarnissaanik Demokraatit siunnersuuteqarmata kommunalbestyrelsimi taasitsisoqarpoq. Inuit Ataqatigiinnilu amerlanerussuteqartut tamanna pinngitsoortippaat. Maanna borgmesteri Stine Egede akisussaaffimmik tigusisariaqartoq Demokraatit piumasaraat. Borgmesterip nammineq tunuarnissani aalajangertussaavaa, taamaattorli uagut tikkuartuinikuuvugut styrelseslov iluani taanna tunngavigalugu tunuartariaqartoq, taamaattorli tamanna pinikuunngilaq. Borgmesterili Stine Egede tunuarnissaminut pissutissaqannginnerarpoq. Uanga nammineerlunga oqaatigivara aamma oqaatikka attappakka suli. Uanga unioqqutitsisimatinnagu inatsisinik. Tunuarnissamut pissutissaqanngilanga. Tunuarnissaminullu pissutissaqannginnini ima nassuiaatigaa. Suliassat taama imaannaanngitsigisoq qimarratiginavianngilakka. Akisussaaffik nammineq uanga qullersatut tigivara. Aamma ataasiarnanga taanna oqaatigivara. Aamma taanna attappara. Uanga suliassat kusanartumik aatsaat suliareqqaarlugit qinigaaffik naappat qinigaaqqissanngikkuma ingerlajumaarpunga. Kommunimi isumaginninnermik akisussaaffiit Naalakkersuisunit isumagineqalerpata kikkut aningaasartuutit nammatassarissanneraat kommunalbestyrelsimut saqqummiunneqassasoq Stine Egedep ilanngullugu nassuiaatigaa. Ja, tassa taakkua neriorsuutigineqarnikuupput kommunalbestyrelsi ataatsimiilerpat pappilianngorlugit tamaasa erseqqissumik saqqummiunneqarumaarput. Folketingimi peqqinnissamut isumaginninnermut naalakkersuisut ukiumoortumik isumaqatigiissutaat naammasseqqammerpoq. Tassanilu aningaasat 7 millionit koruunit Danmarkimi kalaallinut innuttaasunut iluaqutaasussanngorlugit ilaatigut immikkoortinneqarput. Aningaasat Danmarkimi kalaallinut ilaqutariinnut inissiniinermut atatillugu suliani ikiuutaanissaat Folketingimi ilaasortaasut Inuit Ataqatigiinneersup Aaja Chemnitzip Siumumeersullu Aki-Matilda Høegh-Damip naatsorsuutigaat. Taamaammat najorteqarnissamut aaqqissuussineq isumaqatigiinniarnermi immikkut pingaartinneqarpoq. Det er en langsigtet indsats i forhold til at styrke familierne. Piffissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu ilaqutariinnut nukittorsaannissamut suliniutaavoq. Taamaalilluni meeqqanik inissiisoqartillugu suliani soorlu misissuisoqassatillugu angajoqqaat ullumikkornit ikiorneqarluarnerulernissaannut qulakkeerinnissalluni. Og sikre, at forældrene får langt bedre hjælp, end det de gør i dag. Tamatuma sinniatsigut nunatsinnit inuusuttunut Danmarkimi angerlarsimaffeqanngitsunut imaluunniit angerlarsimaffeqarunnaaqatarsinnaasunut 10 millionit koruuninik immikkoortitsisoqarpoq. Siumumit ilaasortap inuusuttut eqqortumik taperserneqartannginnertik pissutigalugu ikiorneqanngitsoortarnerarpai. Der er så meget potentiale i mange af de her unge. Inuusuttorpassuit ilimanaateqarluarput, taakkulu inuunerminni nuannaarlutik ingerlariaqqinnissamut, eqqortumik tapersersorneqarnissamik ilitsersorneqarnissamillu pisariaqartitsipput. Med at komme videre. Nunatsinnulli tunngatillugu aningaasat amerlanerpaartaat 15 millionit koruuniusut nunatsinni meeqqanut inuusuttunullu suliniutinut atorneqassapput. Aningaasat suliniutinut sorlernut atorneqassanersut isumaqatigiissummi erseqqissumik allassimanngilaq. 80 millionit koruunit nunatsinni meeqqanut naapertuilluanngitsuliorfigineqarsimasunut atorneqarnissaat Folketingimi amerlanerussuteqartut 2019-imi aalajangerpaat. Kisianni sooruna danskit naalakkersuisui aningaasanik nunatta akisussaaffigisaanut nunatsinni isumaginnittoqarnermut immikkoortitsissasut. Det er jo en form for velvillighed også fra Danskit tungaanniit kunngeqarfiup suaniluunniit najugaqaraluaraanni assigiimmik inooriaaseqarnitsinnut takutitsinissamut kajuminneruvoq. Maanilu meeqqanut inuusuttunullu tunngatillugu unammillernartoqarpoq. Står med i Grønland. Nunatta Danmarkillu sutigut suleqatigiissinnaanerat misissornissaa pingaaruteqartoq Aaja Chemnitz isumaqarpoq. Men jeg tror også, man er nødt til at have den snak om, hvor sætter vi en streg i sandet. Isumaqarpunga qanoq killiliitigissanerluta oqaluuserisariaqaripput. Suliassaqarfik ukiorpassuarni akisussaaffiginikuuarput. En diskussion, som tiden er moden til. Suliniutit 2025-mit 2028-mut atuutissapput. Aalisartut piniartullu ullorsiornerminni sinerissami pisarnertik malillugu assigiinngitsunik aaqqissuussaqartarput. Maani Nuummi aalisartut piniartullu peqatigiiffiata aaqqissuussaanni suleqatitta Kaapa Olsenip pisunik malinnaaneranit takusaqalaariarta. Ullumikkut Kalaallit Nunaanni aalisartut ulluat nalliussavarput peqatigiiffiit tamavitta sinerissami. Qinuniarta tamatta. Imarsuarmi nunamilu angalanissap kinguneranik pisassinnik. Kittarsuarli qanoq artornartigisumik atugaqartarsimassasut. Maannamut allanngunngilaq. Pissutigalugu inuk assiminik taarserneqarsinnaanngimmat. Aalisartut ulluat pingaartittartorujussuugakku uanga aamma inuuniuterput taanna qangaaniilli Kalaallit Nunaat inoqartuaannarnissaanut, ukua peqqutaavikkamik puisi nerisassaallunilu atisaliarineqartarami. Puisi annerpaartaa uaniippoq. Kisianni amerlapput taamaattoq qaqitavit. Angalagaanni sumulluunniit angalagaanni ila aalisariarfiit tamarmik immikkuullarissuteqartarput. Soorlu sapaatip akunnerata siuliani peqatigalugu Viiliimmi ameralineq Itillimi ningittagarsoriarpugut. Saarullerujorujussuit pisarivagut aammalu ataasiakkaat karsiniit anginerit ila uagut maani Kangerlutsinni saarulliit angisoorsuunnginnami kisianni makkunani qinnguini angisuut alutornartuaannarput. Nunami suliffeqaqqaarnikuuvunga ilinniakkakka aallaavigalugit taava una meeraaninni peroriartorfikka eqqaavakka aalisartut piniartukkullu tassani perussutsikka qanoq ukioqqortusiartorninnut immap nutsuinera taamatut misiginikuuara eqqaamaqqissaakkannik. Tamanna pillugu perussutiginera nuussutigiumarpakka, immaqaluunniit nuussutigaakka taamannak. Oqalugiartullu erinarsoqattaartullu qittallutalu mamartorsuarnillu kalaallit nerisassaataannaaviani nerisarluta. Aalisartut piniartullu ullorsiorluarnissaannik kissaallugillu pilluaqquagut. DR-ip juullimi nunatsinnut inuulluaqqusisarnerminik unitsitsineratigut nunarput pillugu oqaluttuarineqartartut illuinnaasiulernissaat oqaluttuarisaanermik ilisimatusartup ernummatigaa. Hvis de holdt det i år og så sagde, det bliver nok sidste gang. DR-ip nunatsinnut juullimut inuulluaqqussutitut aallakaatitakkani Juleydelsen til Grønland unitsippaa. Tamanna saqqummiunneqaannartoq isiginnaartartut inoqatinut attaveqaatitsigut Facebookikkut qisuariarput. Tamannalumi nassuiaatissartaqartoq oqaluttuarisaanermik ilisimatusartoq oqarpoq. Men jeg tror, den kommer rigtig meget, fordi det er et tab af en tradition. Taama qisuariartigineq ileqqumik annaasaqarnermik peqquteqarsoraara. Taama aalajangernermut nammineerluta iliuuseqarsinnaannginnatta. Aamma aalajangersimasumik pisartuusimammat juullilernerani ulapaarfiup nalaani ataatsimoornermik pilersitsisartuulluni. Tassalu pingaartuusimaqaaq qanga kisianni aamma ullumikkut. Taamak oqarpoq nangillunilu. Traditioner er noget af det fineste, vi har. Ileqqugut pigisatsinnik kusanarnerpaanut ilaapput, ileqqugullu piorsarsimassusitsinnik tunngaviliilluinnarput. Aallakaatitassiarlu nunatsinni isumaqaqisoq ilisimatusartoq naliliivoq. Juleydelsen til Grønland har været det samlingspunkt, der var. Nunatsinnut juullimi inuulluaqqusineq naalagaaffeqatigiinni ataatsimoorfiusimavoq. Nuannersumik oqaluttuassaqaraanni tusartinnissaanut periarfissaq. Danskiugaanni nunatsinnullu attuumassuteqarnani taamaasilluni ilisarinniffiusinnaalluni. Tassami juulli tamatta nuannersutut oqaatigisinnaavarput. Nunatsinnulli inuulluaqqusineq unitsinniarlugu DR-ip aalajangiusimavaa. Taamaammallu KNR-ip juullerpalaartumik tamatumunnga taartaasussamik aallakaatitsissanersoq isiginnaartartunit apeqqutigineqarpoq. Tamanna aamma Ujammiuaq Engelip eqqarsaataaniippoq. Ja, et ønskescenarie fra mig, som jo arbejder aktivt med historie og kultur. Oqaluttuarisaanermik piorsarsimassutsimullu tunngasunik suliaqartutut kissaatiginarpoq assingusumik pilersitsisoqarnissaa. Nunarujussuarmiippugut, inuit ilaqutariillu sineriammi siammaqqasarput. Tassungalu assingusumik ullutsinnut naleqqussakkamik nutaaliaasumillu pilersitsisoqarnissaa nuannissagaluaqaaq. Tidssvarende og moderne, som vi kunne, hvad hedder det, som vi kunne samles om. Og du ved, de marcherede frem og tilbage. Det er to, hvad hedder det, kunstnere. Julehilsen til Grønland ukiut 91 aallakaatinneqartareerluni siorna naggammik aallakaatinneqarpoq. Ikerasammiut nersornaatisisut naggasiutigeriartigit. Ullumikkut ulloq tassaavoq Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit ullorititaat. Tassungalu atatillugu MIO-p ukiumoortumik nersornaasiuttagaa inummut peqatigiiffimmut eqimattanullu meeqqanut immikkut iliuuseqarsimasunut tunniunneqartarpoq. Aajuna Ikerasammi atuarfik. Tamaani Ikerasammiut inuit pinnguaataannik timersortartut sungiusartarfiat. Sungiusartarfipput atuarfimmiit massakkut kingulliit sisamat tallimat atuarfimmi sungiusarpugut. Qasiaq Lange Arctic Sport Ikerasammi sungiusaasuusut marluusut aapparaat. Atuarfimmi atortut illuariarlugit meeqqat siivat tungaannut sapaatit akunneranut pingasoriarluni sungiusartarpai. Annikitsuararsuuvoq sungiusarfipput. Uku sungiusartartut eqqarsaatigalugit ikassusaat. Inikitsuararsuuvoq sungiusarfipput. Arctic Sport Ikerasak inuiaqatigiinni meeqqanut immikkuullarissumik iliuuseqarsimaneranut MIO-mit ukiumut nersornaasiunneqartartumik ukioq manna nersornaatissitinneqarpoq. Isiginiarneqarsimaneq taamatut inerneqarmat soorunami akueralugu nuannerpoq tuppallernarlunilu. Naak atugarissaatitaasut taama isikkoqaraluartut sungiusaasuat kajumissuseqarluarpoq. Erinisuttarpunga taavalu kajumillutik sungiusartaramik, taava suli uannut kajuminnarnerusumik sungiusaarusussuseqarnarnerulluni. Arctic Sport Ikerasammi ilaasortaasut ataqqeqatigiinnissaq pingaartilluinnaraat siulittaasuat nassuiaavoq. Qinngasaarineq akuerinngilarput. Meeqqat akornanni ataqqeqatigiissapput. Uani sungiusarfiup iluinnarinngisaani atuarfimmi meeqqat akornanni silami. Sungiusarnermi peqataasartuni ilaasortatsinni aallartikkatta taanna utertarparput, eqqaanissaa sivittulaaraangat qaqeqqittarparput. Ataqqeqatigiinnissamillu oqaaqqissaariuarneq sungiusartarnerannut sunniuteqartartoq sungiusaasuata unnersiutigaa. Sungiusarnerit tulliuttut malunnartarput, tassami massakkumut malunnartarput taakku eqqaamagaat qamani ataqqillugit, ataqqillutalu tamatta. Taamaammat malunnartorujussuuvoq sungiusarnerannut, piumassusaannut, taavalu ataqqinnittut. MIO-p nersornaasiinera 20.000 koruuninik aningaasartaqarpoq. Aningaasallu taakku nersornaatissisut marsimi aappaagu unammialerunik atorluassamaarpaat. Tassami perlilertoqannginnissaa annerusumik pillugit nerisanik aningaasartuuteqangaatsiartaratta, taavalu ikattorujussuusarluta 20 sinneqartarlutik. Iluaquterujussuussapput. Qaanaami meeqqanut inuusuttunullu sunngiffimmi neqerooruteqartartoq Aane Qujaukitsoq ukioq kingulleq MIO-mit nersornaaserneqarpoq. Nutaarsiassaatigut allat Radioavisimi tusarnaarneqarsinnaapput, aammali Qanoruumi aallakaateriikkagut KNR.gl-imi isiginnaarneqarsinnaallutik. Sapaatip akunnera naalluarisiuk.